Jangan dulak handak berkhidmah, jangan ampih handak berkhidmah, sampai ka mati tetap jalur berkhidmah. Kenapa garang? Apabila kita berkhidmah kepada orang yang biasa, itu luar biasa. Apakan lagi apabila kita berkhidmah dengan ilmu Sayyidina Muhammad. Bujuran tu, kada bakalan tegak. Sebabnya aja pang lah, sebab itu berataan sebab. Yang menegakakan tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bakalan tegak itu majlis, kada bakalan tegak itu agamanya Allah, kecuali ada orang-orang yang hakun berjuang ikhlas inya berkhidmah di jalan Allah. Ada kena yang menyiapakan makanan, dimapa munnya kada ada makanan, Beb? Urangnya di belakang-belakang aja, tapi inya menyiapakan makanan. Ada yang menjaga tamu, ada kena yang menyiapakan sound system. Coba kada ada yang menyiapakan, kada ada yang bisanya. Kada bemikrofonan kita, kada mendengar yang di belakang. Terus berjalan, kena ada yang duitnya, Beb ai. Jangan kena behirian. Udah banyak mantok lo duit jarinya sih, sebuting-buting, serupiah-rupiah kada ada. Tapi inya berkhidmah jua. Saling menyempurnaakan. Jangan dulak untuk berkhidmah. Karena khidmah itu mazhar daripada mazhar ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Apabila kita berbuat baik lawan orang, kaya apa mun kita berbuat baik lawan para penuntut ilmu agama? Ada yang menyairnya, ada yang menapaknya, rami jua, munnya kada ada penapaknya pulang, kada, ya kurang lah sedikit. Ada kena yang bisa menyupir, nyupirakan, membawa orang, kada ada yang membawanya, kena ngalih, kaya apa, jauh. Jadi tetap jalur berkhidmah. Jalur berkhidmah. Kena ada yang pikirannya, kena ada yang rumahnya. Hah? Kada lain berataan itu bergabung. Gasan apa garang? Jangan dulak bergabung untuk menegakkan agamanya Sayyidina Muhammad, agamanya Allah Subhanahu, syariatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mewarisi tawadhu orang yang hakun berkhidmah itu.